Hello everyone, phung kaham jotono no, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Prai 5 days ni pore ang video rwui tongo tabuk, tamoni bagwi hinkhe belai kheno busy, haini bagwi video le khlai paijago, haiphano edit rok khlaijakya, haini bagwi video rwnani kisa late wngwi thango. Kok kwrwi tini simi ang norokno daily video continue phunukna bagwi chai tongnai, haini bagwino ang tini video khlai tongo. Tabuk hinkhe chwng kisa morning walk khaina phaijak bachwi bai khoroknwi. Hinkhe norokno tini chwng morning walk khlaima rok phunukgwno. Hinkhe tei kaisa hinkhe chwng gym khlaima jaga tabuk thangna nai tongo. Tabuk khai gym khailainai chwng. Iko o jaga o. Montri rokni quarter gana o obo. CRP camp gana o. Hinkhe tabuk norok phunukgwno, nai tongdi. Phungni 5:30 ni simi nongkhorwi phailaimani chwng tabuk tamwi tongo 6:30. Hinkhe o jaga o hinkhe TTADC ni government rok gym khlaina bagwi local borok rokno haini bagwi o jaga o chikonsa swlamwi rwjakmani. Hinkhe oro no joto borok no phaiwi gym rok khlai phaibaio je Khumulwngo tongnai rok ta. Hinkhe CRP camp ni ekdom bwskango no obo tei montri rokni quarter bai bo kisa nangjak no hinwi mano. Hinkhe tabuk o jaga o chwng gym khaina hinwi phailaimani, phiya ba tabuk no first time phaio ang, waisa phano o jaga o phaijak ya kho. Tini no first time phaio, tini first time phaimani ba kisa kisa khlaiwi thangnai. Hai phano daily daily continue regular khlaiya ang. Tini simi first time phaima ba tini simi kisa khlai thangnai. Daily daily khlaina hinkhe to nwng obo regular no khlai thangna nangnai. Nwng daily to khlaiya hinkhe nini waisa khaio, waisa khaiya hinkhe nini sori teibo se bahan rok torwi warwi phaibainai figure rok ta. Haini bagwi nwng gym rok khlaina hinkhe daily daily no khlaina nangnai bwle hai diba. Hinkhe chini to buphuru time tongba housewife nokni samung rok khlaina nango, koto kisu kam tongo hai diba. Haini bagwi daily to regular khlai maya. Haini bagwi ang daily khlaiya, tini simi kisa khlai thangnai. Naidi, bo khe atwi simi khaio. Guys, tabuk obo tisai nainai. Keji tong. Bisma bai thangwi tong si. Yang pas, yang pas. Oh, tar mane 10 kg, iko naidi. 10 kg pathor twiwi belai kheno yak rwui thangkha, ekdom yak aram nangya wngwi tongkha, hinkhe kaham khe se exercise rok khlai manya hai wngwi tongkha ta, ekdom yak rwuima hai wngwi tongkha. Cycle chal tongo tabuk. Tabuk hinkhe ang gari chalogwi naisinai. Iko naidi ani gari, garini bearing tabuk guri ri tongo ang. Norok kaham kheno nukha na, iko naidi. Pura ekdom garini bearing kahai wng tongya da, ekdom same, same wngwi. Abo ya, ha ta phnani ta yaku. Police training. Oh my God. So sok phai mano. phaibaikha gym. Norok kaham khe nukna. Pura ekdom lengwi ma thango. Lengwi bo thaka 10 kg pathor twi. Pura hilik yang 5 kg, yang 10 kg hwnkhe 10 kg. Lengkha. Je khainai khai tongo. Tabuk thanai sini yang twi thanai. Hada hantang no. Hwnkhe tabuk thanai se mondir rokni quarter twi. Hwnkhe nai tongdi. Lamone phang phang kotorma phirjak. Oh, ang tini ye thik sabai sinai. Lengwi thaka pura. Omo rwai suka ya. Ahai, ahai khaima bagwi. Ahai khaima bo. Quarter nai nai sona teisa yango. Tabuk hwnkhe quarter bisingni nongkhorwi phailaikha, tabuk thangnai direct nogo, nogo thangmani pore mai mui songnai puila. Mwkhang rok to suya kho, brush rok ako rok khaiwi mwkhang suwi mai mui songnai ta, nai tongdi. Obo hwnkhe ani phantok chara khlaimani norokno swkango phunukha, aphuru hwnkhe o phantok bwlai mane kwlwi kwlwi kho buphang rakya kho ta, hwnkhe tabuk hwnkhe bwlai bo rakha tei bini buphang bo kisa kwrak kwrak wngkha ta, hwnkhe obono bo kainani no hwnwi tongo dakti no. Hwnkhe tabuk phungni mui songnai mui masing awndru. O mui masing hwnkhe ani barini buphang phangni phangni tongmani, a jagani khagwi tongmani. Hwnkhe obono no awandrui awandru kisa khaina hwnwi khainani nai tongo ta. Hwnkhe nai tongdi. Hwnkhe tabuk mui masingno subaikha, tabuk twi rwui boksaui rwsinai. Mui masing muna to bisi lerya, kisasa kutuk khaino bo lobsa khe munui thango. Haini bagwi tabuk bwtwi kisa rwui boksai rwsinai. Hwnkhe tei o jagao som rwnai ta. Hwnkhe kutukmani pore o hwnkhe awan rok rwsinai tei berma rok. Hwnkhe nai tongdi. A few minutes later. Eko naidi 30 minute ni pore munui paikha ani mui, mui masing awandru. Hwnkhe naidi pura ekdom thas wngwi tongkha, ekdom mai okhui tongkha. Hwnkhe tabuk phungni mai chanai, haini bagwi mai tharuknwi khurui nakha, hwnkhe tei mui masing tabuk rwui tongo. Hwnkhe tabuk phungni mai chanai. 2000 years later. Jotono no sari kaham, tabuk haino hai horni bagwi mai mui songwi tongo. Hwnkhe tabuk mui kisa kolwi rwgranai, tamo mui song norokno phunukgwno tini horni mui, hwnkhe tabuk mui kolwi tongo ta. Eko naidi chicken songwi tongo tabuk horni mui obo, tei diporni mui rok to tongkho, hwnkhe tabuk horni khe obo ta. Hwnkhe tinini bagwi video aswk jora tini wngsinai, next video norokni bagwi tubui tongo, hwnkhe paithak jora nai tongma bagwi norok jotono no belai belai khe hambai.